Hallo, ihr liebe Leit, hier is wieder der Yankee mit Let's Play Soma uff Pälzisch. Ja, neue Dach, neies Glick, die Sache. Jetzt gucke mer mol, dass mer de Captain Krumpelarsch ordentlich in sein faltische Trollboppes treten. Un dass mer des jetzt richtig hiekriegen. Im Wrack vun de Curie müsse mer jetzt hier en Notfall simuliere. Ach, do is er, do is er jo schun, Il Capitano del Krumpelarschoo. Scheißkerl, Scheißkerl, sing ich schun jetzt hier. What are those things? They look like people, really messed up people. I think they could be dead people brought back. To life? Sure. Well, let's call it that. Zombies. Okay, also der Kerl steht definitiv im Weg. Un er schnauft hier noch kräftig rum. Oh, nee! Hab ich schun erwähnt, dass ich die hass? So e paar Mol. Oh, lass mich in Ruh. Ich hoff, der kann die Dere net öffne. Convince the ship that this is an emergency. Wie sehr Notfall kann's da noch sei? Ich kann versuche, den Scheißtyp hier mit irgendwas zu bewerfe. Das könnt ich mol ausprobiere. Er is irgendwo in der Nähe un ich hoff, er teleportiert sich jetzt net dort hie, wo mer hie wollen. Attention crew, this is your captain speaking. Treppe. Treppe waren's schun beim letschte Mol, wo mer hoch mussten. Un jetzt steht er hoffentlich bitte net im Weg. Nee. Okay, lass ich das Ding mol los. Jetzt müsse mer gucke, ob's hier irgendwas gibt. Okay. While submerged. The crew, what's left of it, is doing okay. For the rest of the world, there's no good way to describe it. The destruction is absolute. Oh, Poperze. The surface. Aber in die kann ich grad net greife. Also feuchtfröhliches Rosettengreifen is hier grad net. Un ich hab die Befürchtung, dass der Gsichtrian wieder hinner uns her is. Das werd bitter. Ich weeß aber aa net, wie ich das hier schaffe kann. Un wo ich hier hie muss. Un ach, die Funzellamp bringt net sonderlich viel. In der letschte Episode hat übrigens emol die Facecam beziehungsweise das PS4-Video en Wackelkontakt gehabt. Un deswege habt ihr emol wahrscheinlich den Fehler mol kurz gsehe, owwe rechts in der Eck, wo sunscht mei Facecam sitzt. Das war net so schä. Aber ich hab's wieder zurechtgeschnitte gekriegt, sodass nur vor 10 Sekunde circa der Ausfall war von der Facecam. Aber jetzt habt ihr zumindest emol den Grafikfehler gsehe. Das letschte Mol hab ich das, glaub ich, bei Alien Isolation oder so gehabt. Aber jetzt habt ihr das emol gsehe, warum ich do die Facecam halt hie platzier. Okay, speichert. Okay, das sind wieder überall die Dinger. Ups. Ach, hier kann ich de Reaktor kaputt mache. Do steht Reaktorstabilität. Okay, Reaktor stabil. Jetzt mache mer de Notfall. Okay. Das sieht mol ziemlich am Arsch aus. Nochmol einer. Boah, was is jetzt? Ach du Scheiße, was hab ich denn jetzt? No! Nein! Ganz bestimmt net. Schüssel, Krumpelarschel. Renn, renn, renn. Renn, renn, renn. Mach, dass du fortkummsch, sag ich dir im Gute. Da, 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 sunscht gibt's uff die Schnute. Uah. Nein, scheiße, ich renn in die falsche Richtung. Nein! Ja. Mir kriegen mol wieder nur die schänschte Bilder ab, wenn mer sterben. Zum erneuten Versuchen beliebige Taste drücken. Okay, ich hoff, mir kommen jetzt aber wieder bei denne Dinger raus. Wenn er dort eh gespeichert hat. Wäre wünschenswert. Bam, badam, lad, lad, lädt, lad, schwarz. Okay, wunderschön. Wunderschön. Da können mer jetzt hier wieder zupfe. Zupf die eins. Do steht's nochmol. Reaktortemperatur stabil bei 81 %. Un so simuliere mer jetzt hier was ziemlich heftig. Was heißt do simulieren? Mir verursachen was ziemlich Heftiges. Un lossen die Reaktortemperatur steige. Un jetzt sollt ich mol mache, dass ich hier fortkomm, uff em annere Weg. Proceed to the emergency vessels. Vielleicht sollt ich mol hier rum. Okay. So oder so hab ich in die Hose gschisse. Ich weeß nämlich nimmi, wo's lang geht. Dort vielleicht? Mist, nee, das is ach falsch. Ih, der is zornig un ich manövrier mich hier voll in die Eck. Fort. Kenne mer noch entkomme? Ja, mir kenne. Ja, un dann runner, runner, runner geht's. Runnerrenne, runnerrenne, das wär wunderbar hier. Runnerrenne, runnerrenne, das wär wunderbar. Will doch nur ins Notfallteil, will doch nur hier weg hier sein. La, la, la. Hoffentlich kriegt der mich net. Okay, I'm in. What's taking so long? We need to pump all the water out before we take off. Okay, Hauptsach die Deer is zu. I'm almost there. Boah. Hauptsach die Deer is zu un Hauptsach de Captain Krumpelarsch kriegt mich net. All right, here we go. Hold on to something. Boah. Manometer. Puh. Aber ja, ich glaub, in der letschte Episod hat eher das PS4-Video um 10 Sekunde gelaggt. Don't worry, I'm hooked up to the navigator. We're headed for Theta. Should be a matter of minutes. Okay. Thought I was done for back there. Seems like the WAU is keeping the Curie from going into a catastrophic failure state. I mean, how did it get on the ship? Are you talking about the black tentacles in the engine room? I've seen them before at Upsilon. What are they? They're a manifestation of a malfunctioning station-wide artificial intelligence called the WAU. Okay. Station-wide? So we just made a powerful enemy. No, no, it's not like that. The AI isn't a persona. It doesn't feel or think like we do. It's more like a cancer. Nett. Was that the ship? Looks like your sabotage worked better than expected. Ja, man kann auch e bissel übereifrig sei. Hold on, the blast just pushed us off the plateau. What does that mean? If I don't hit Delta, we're dead. Au, klingt wohl so, als hätte ma Delta getroffe. Ja, im Eifer des Gefechts is ma so e bissel übereifrig, wenn's so drum geht, Explosione zu simuliere un, net zu simuliere, Notfälle herbeizurufe. Kann passiere. Okay, jetzt is wieder Wasser drin hier. Okay. Wo sin ma dann jetzt? Sin ma immer noch hier in dem Ding drin? Ah, nee, mir sin nur an der Deck gelandt. Okay, das hat alles e bissel Breitseite abkriegt. Dann hole ma mal unser Omnitool wieder. Un das WAU scheint aber ach, das Krebsgschwür scheint aber ach do dra zu sein, ne? An meinem Omnitool, an ihrem Cortex-Chip. Ja, das geht leider net uff. Hämmer hier Notfallluke hier oder so? Oh Gott, bitte net nochmal en Gesichtrian oder Wally. Bitte, bitte lass es Wally sei, der hat doch ach bei Y die Türe uffgeschweißt. Ah! Oh. Oh, hey, little guy. Didn't expect to see you again. Oh. Un ich weeß, Wally is falsch. Ich hab eigentlich sei Freundin gemeint. Ich glaub, Eve heeßt se. Eve, Wally. Aber schä, dass ma unsern Kumpel wieder hän. Cool. I'll find a way to Theta. Trophäe erhalten in Silber, gestrandet. Okay. Okay. Krebsmenschen, Krebsmenschen. Frühstück. Ach nee, ach nee. Okay. Hihi, der freut sich seines Lebens und schwirrt hier rum. Okay, wo sin ma dann jetzt gelandet? Oh. Oh, toter Wally. Sin das dei Kumpels? Totes Eve. Tonk. Okay. Die Dinger sin do damit verbunde. Das könnt mol e Uffbewahrungsstation oder so gewese sei. Für die kleine Kerle. Do liegt der annere rum. Okay, den könne mer aa net uffhewe. Etwas traurig, wenn aa die kleine Maschine hier vor die Hunde gehn, awwer die Helferle hier, die Schweißer, die kleine, die scheinen jo keen menschliche Verstand drin zu hawwe. Im Vergleich zu denne annere Roboter, die menschlich sprechen. Also die scheinen nix drin zu hawwe. Also sprich, das sin normale Maschine, sag ich jetzt mol. So Standard-Normalo-Maschine. Ich hoff awwer jetzt, dass der Gsichtrian un Captain Krumpelarsch un wie se alle heeßen hier net dabei sin. Uff den Zombie mit de 1000 Aache hab ich jetzt definitiv keen Bock, um ehrlich zu sei. Okay, das scheint hier aa e Fabrik zu sei. Überall die Roboterärme, do scheint was, Arme, do scheint irgendwas rübergschleust worre zu sei. Könnt sei, dass das so e Fabrik, Endfertigung war. Bart im Mund, igitt. Oder dass das hier möglicherweise en Unterwasserzug oder sowas war un hier waren die Gleise un hier hat's uffgehört. Ich weeß es noch net. Ich folg nur mol. Gleise. Un was is das hier awwer? 02. Komme mer in Komplex 02 irgendwie rei? Okay. Komplex 02 geht's rei. Okay, Wasser wird wieder abgepumpt. Scheint awwer größtenteils im Wasser gewese zu sei, wenn ich mer das so aguck. Alter. Alter, do hat awwer jemand ach en schlechte Dach gehabt, wie's aussieht. Sin das hier... Ah, na. Ah, na. Hallo, Herr Baron. Alter. Falter. Hat jemand die Aache rausgerupft kriegt. Alter. Okay, jetzt. Ah, na, noch mit so'm Wurmschwanz hinne dra. Guck das genau a, was do is. Alter. Komm, mir gucke mol e bissel raus. Ich sehe heute nichts. Ich habe eine sehr verstörende Sockenpuppe bei mir. Alter. Ja, gucke mer uns mol die Bilder genau a. Un hier, ach, genau agucke. Guck das genau a, Kumpel, hier. Alter, Alter, is das widerwärtig. Guck das a, guck das a, Glubschi. An die Geräusche. Okay, ich werf do mol e Auge drauf. Pfui Deiwel. Alter. Das Licht schmerzt in meinen Augen. Er sagt mir, dass ich dieses glasige Fleisch in meinem Schädel nicht brauche, um die Erlösung zu sehen. Es macht mir nichts aus, sie zu entfernen, sie daran zu hindern, diese göttliche Mission zu verdunkeln. Okay, nett. Do scheint ener so Papa Knoth-mäßig sich awwer beide Aache rausgepopelt zu hawwe. Ja, scheint en netter Bursche gewese zu sei hier, der das war. Ja. Gute Augen kann niemand trennen. Igitt, die lasse mer mol zu zwett dort, die Dinger. Okay, bissel Katzefutter liegt hier ach noch rum. Hinterlasse mer blutige Fußspure wie in Outlast? Nee, leider net, leider net. Komm, mir spielen e bissel Poker un setzen Auge. Oh, ah, na. Ah, na. Ah, ich schau dir in die Augen, Grünauge. Kenne mer die in die Müsli-Schale oder so reikippe? Das fehlt in jedem gute Müsli. Jedes gute Müsli braucht ein Riesenauge. Komm, komm. Zier dich net so. Zier dich net so, Äugli. Komm, rei mit dir in die Schale. Ah, na. Ah, pfui Deiwel. Igitt. Ja, einen Augenblick bitte. Ich hätte meinen Kaffee heute ganz gern mit Auge. Aber selbstverständlich. Hopp, hopp. Scheiße. Okay, das muss ich noch e bissel übe, wie das funktioniert, aber ich geb jetzt kä Ruh, bis das aach hier in der Kaffeetass drin steckt. Jawoll! Strike! Ich würd sage, 100 Punkte. Was is do noch? Was is das für Zeug? Was sin das für Tablette? Moment, hämmer gleich. Alpra X. Okay. Ich würd sage, die gehören hier in die Schachtel rei. Alter, is das widerwärtig. Und was steht hier? Sich anzusehen, wie WAU Delta übernimmt, ist ziemlich aufregend. Vor einem halben Jahr noch hätte ich mir Sorgen gemacht. Ich hätte Goya und Wan das schwarze Blut aus der Maschine entfernen lassen. Nun aber scheinen ihre verkrusteten Oberflächen das alte Delta zu ergänzen, ja sogar in den Schatten zu stellen. Oh ja, oh ja, der war cool. Neues Spiel, cool, könne mer hier Schach mache? Fehler, Gegner beschädigt. Das is sehr schade. Es schmatzet in dem Schrank. Ich glaub, do is der Augenbesitzer mit drin. Kann mer das Auge vielleicht hier durchquetsche? Ja, guck das mal an. Hören er die Geräusche? Irgendwie höchst verstörend. Okay. Ich würd sage, mir machen so e Kamera owwe druff. Dann hat das Auge hier immer alles im Blick. Das Auge beobachtet euch. So. Okay, Sauron, wache über deinen Körper. Was haben wir hier noch? Mein Spiegelbild im schwarzen Blut unserer Verwalterin flüstert. Ich muss sie aus dieser Hölle retten, muss sie schlafen lassen, sie in meinen Klarträumen einschließen. Genau, Klaus Kinski. Alter, ich glaub, jetzt haben wir aber genug hässliche Augenspiele hier getriebe. Einen Augenblick bitte. Alter Falter. Okay, ich glaub, das war genug Schändung von dem, was noch übrig war. Und so etwas verstörend war's ach. Aber nur so klä bissel. Bäh. Was anderes kann ich dazu gar nimmi sache. Ja, schä, dass ich mal wieder was Friedliches und Schönes hier sehe. Ups. Bist du freundlich oder aggro? Ich glaub, wär er aggro, dann würd's aber schon längst wieder fussle. Bei dene klenne Aggro-Kamerade war jo sowas ach. Was is das? Kein Signal. Was is das? Was is das? Schönes. Ich weeß net, was es is. Ich mag do jetzt net rumspiele, wenn ich kei Ahnung hab, was du. Huch. Was is denn mit dir? Ja? Ich mag jetzt hier net rumspiele, wenn ich mir net sicher bin, was do los is. Und was das für Dingens is. Mag mich erscht nochmal hier vorher umgucke, was do is. Do kann ich vielleicht ach noch rei. Das geht net. Rusted shut. Probably for the best. Not sure I trust the shuttle train anymore. Ah, okay, das war für Shuttle. Naja, vielleicht is es ja besser so. Do is nix, do is ach nix. Unser Wally oder unser Eve macht's uns ach net uff. Delta, komm ich do rei? Ah, do macht er uff. Okay. Den annere Roboter hätt ich ganz gern im Blick. Ich weeß net, ob der freundlich oder ob der feindlich is. Es is gschickter, die Kamerade im Blick zu habe, find ich. Genau, braver Roboter. Ich mach mal hier zu, damit der annere Roboter uns net sieht. Oh, das sieht ach wieder sehr beruhigend aus. Rosettengrabsch. Rosettengrabsch. Ich weeß net. Ich weeß ja net, was das is. WAU, wenn das wie Krebsgeschwür is, is es vielleicht falsch gewese, dass ich die Dinger benutz, weil mir sehn ja ach immer so schwarze Adern. Ich glaub, das hat sein Preis, dass ich die Dinger benutz. Ich Ich loss das mol liewer sei, glaub ich. Ich wusst jo net vorher, was das für Dinger sin, un ich wusst nur, die heilen uns. Un lösen Elektroimpulse in der Umgebung aus un hab halt immer gedacht, ich könnt irgendwas reiße eventuell noch, wenn ich die Dinger benutz. Aber ich glaub, wenn die mir jetzt erklärt hat, okay, Lambda, Delta, Theta. Ah, okay, mir sin jetzt näher an Theta dra, wo mer ursprünglich hie wollten. Aber sin jetzt hier erschtmol in Delta gestrandet. Ja, wie gesagt, ich glaub, ich loss die Dinger jetzt erschtmol sein, verwend die wirklich nur noch im Notfall, wenn ich e paar Mol ausgenockt wurd von solche Gesichtrianer. Ja, do hämmer's nochmol. Delta un Theta. Theta is e etwas größere Station. Delta scheint nur so en Außeposte zu sei. Okay, un was is do noch ganz abseits? Omega. Omega, Omikron, Tau, Phi. Okay, von Phi kommt mer anscheinend nur noch Omikron. Gut, dann les ich aber noch, was hier druff is in der Episode. UH-Handbuch. K8UH8. Intelligenz, komplexes AN-7U. Klasse, leichter Universalhelfer. Fernlenkpilot, not available. Anmerkung, der K8 verfügt zwar nicht über ein Stimmmodul, kann aber über vereinfachte Geräusche und Lichtsignale kommunizieren. Das is unsern Kumpel, der uns ach geholfe hat. Bull UH3, Intelligenz, komplexes AN-5U, Klasse mittlerer Arbeiter, Fernlenkpilot unterstützt. Okay. Das könnten die Arbeiter aus Y gewese sei, die mer gesehe hän. Topa, klein m-UH9, Intelligenz, komplexes AN7U, Klasse Mini UH, Fernlenkpilot not available. Qualia, Intelligenz, einfaches A-2U, Klasse Forschungsflugzeug, Fernlenkpilot obligatorisch. Das Fahrzeug verfügt nur über Grundintelligenz. Zum optimalen Einsatz seiner Ausrüstung ist ein Pilot erforderlich. Okay, das war das, was mer hier hatten. Gehn mer zurück, Nachrichten. 12.08.2103 von Kronstedt Theta, Betreff Delta-Evakuierung. Terry, es wurde beschlossen, dass du und deine Besatzung Theta am 14. evakuieren werdet. Ihr müsst euch um nichts kümmern und euch allen werden sofort nach eurer Ankunft neue Positionen zugeteilt. Ein bisschen weiter hinten einreihen müsst ihr euch aber natürlich schon. Das Letzte, was wir brauchen, sind noch mehr Anführer. Kronstedt. En Tag später. Betreff deine Beerdigung. Fick dich, Kronstedt. Ich geh nirgendwo hin. Du hast gar nicht die Befugnis, mich zu zwingen. Terry. Das war wahrscheinlich die vorherige Mail. Das sind nicht meine Befehle, du Knalltüte. Ich übermittle sie dir bloß. Du willst also bleiben? Ich kann dir ein bisschen Zeit verschaffen, wenn du noch deinem Schrotthaufen bleiben möchtest. Aber deine Besatzung wird morgen abgezogen. Kronstedt. 14.8., also nochmal en Tag später. Von Strasky Theta, Betreff Evakuierung erfolgreich. Herr Akers, mit Freuden informiere ich Sie, dass Ihre Besatzung Theta sicher erreicht hat. Lassen Sie mich wissen, wann Sie aufbrechen können, dann werde ich Ihnen einen Transporter schicken. Peter Strasky, Theta-Zentrale. 25.12.2103. Von Strasky.Theta, Betreff schöne Weihnachten. Das is schä. Schöne Weihnachten, Herr Akers. Bitte zögern Sie nicht zu fragen, falls Sie nach Theta gebracht werden möchten. Peter Strasky. Okay, der scheint wohl e bissel länger gebliebe zu sei. Auf Log zugreifen. Terry Akers hat sein 1000. Schachspiel gewonnen. Okay. Schach. Kenne mer hier? Oh, fehlgeschlagen. Gewonnen 1000, verloren 610. Okay. Na gut, ihr liewe Leit, ich tät sache, das war's für heit. Un mir sehn uns morje wieder zu Let's Play Soma uff Pälzisch. Also machen's gut un bis morje. Eiern Yankee.